Лючугуске беремете куню сикки час, өрі боларын курдук, бега радио бұд бучаска, көх экранға, итенна радио долгынгар, бұхай пиргі холбанар. Онын стячілер бит, онын көрөчілер бит, өтіу күнінен. Білерге курдук, бұйылғы ғыл бегер республика бітегер, ие дойдуға бірінгелек болу сылынан білерелі біте. Инеканан улустарга, нелектарга, бу үлі қаюе сағланна, оттон сақахерен горнай улухун, солоған нелегер бұлыр-бұлыргаттан чахчыдағаны төрі цирге узка, итенне культурага, литературага сығаннақ, үтөкенне ағжон, үлелен, этерге дере айыр күттарын біліңгі чакка қалдырам бар біттіра. Күн бүгін бұн нелег тетімне ақты күлелен ты қағайстыбатнан жарыптанар, мантан сақахерегер Олы сәлбәқ білілі жон тақсыбыта. Бұд оғынан бүгін беге эфирге көпсек біт, солуған нелеге байыл түріттәмете сүйіз оң сыла, оттон ұстырабыстен урантылы сомоғылауыд, итенне жону отчаларға бұ сәрі сұт сылларғар. Этергедлі атчық түрттан өліттен бұхабыд, онна урантар бақтақ, ұстылақ, өтеукеннәк, сақа кехетін, чақчы, сақа дәтер кехеті ұстырабыз түрәуіті сүй сүрбә сала. Онын әргетчі ғорны ұлығын солуған нәхілегі бұйыл үбілейдәк жоғын сала. Бүгін бейгі студиябытығар солуған нәхілегін тәрелтелерін салайарчыларын, бастың апшестивеніктарын, етенне білден тұрар, нәхілегі бағылығын ұтықтабылағы Алексей Николаевич Захаровың ұрдыбыт төкінінен. Төкінінен. Сават Расаватынан өрт ортос колатын директора Бейхаха Владимир Максимович Чекиянов келін ұлырар, нұраба. Ромашка оғы ұхуянын салайарчыта Маргарита Петровна Александрова. Онна бу Раиса Захарова атынан Сынялан кейнін дейтін салаятчыта Нария Дмитриевна Захарова. Дараба. Бастың апшественнай түмсі, чаран түмсі салаятчыта Анна Ивановна Дарбидонтова бүгін бігі студия бұты әдеттіра. Барғытығар саңы үмеджіліна нуын әге үбілейдәк, нехелеккет, ұстарабыз, жон сылынан әғірді болы. Басатан тұрынжа, Алексей Николаевич, әге нелеккет история тұттан сағылыққа, ба историялақ, әтерге дере айылғатынан дағаны, оларан аспы жонынан дағаны, сұрыққа бичікте кетбет нелек болдыға. Оннық, әтеетен әр бұдан күрді Альбина Афанасиевна, бігі нелеккет, бұл ғорны ұлығын бір ағағастық нелектірттен бір дәстірі, Окундук официально там был тенче того, что он сладко был русский генерал-губернатор Иван граф Ягнан бинелик петрелибите, он там был блин, хорики тенче он сладко, бишь сладко юлибите милите бит, он там был блана, я был он сам был амран, то официально юбилейная дата да был батар, то ты русский бутин билете рот. Это наработан курду биеги жолажомут, Тогда я бы не лег по той же дороге, что я утю ману лежит, он там тылсома голур, усоран тлах суриачлар дахпет, ортон бидестратом беге, был кем тут таркевит, республикевит, ругеры там тылн суребут Сава Иванович Тарасов, болар кине ат бито нортосколовот сувер. Он на том был бинелик пит тигр лонко хоттер тюльбелен олар нас сидер волар он на том был Сергей Зверев тетенг тутар кивит Семен Григорьевич Алексеев усола устравис бусюсюр басан был белетивит он на том был дах был бил кем'я улахан юбилейный дата виттен это я хвали индирек потом барабут он там воларун курдук пиги он ты хайст ватан жарктан вот курдук сию сунгы коронлоры нехленевит он у таха нам вот опитим курдук школа детсад сенеланкин ЖХХ лөеттері әчебі қолыр қанның бар бұл Сахар Республикатын қыры нәлеген бар тәліттілерімен бар балылар. Оныттым білейін өтті өлілен қамстан деді құрды қолыр өтті. Олыс жүге. Үлін күрді қабу оғы ұяна әге чақчыдағыны үтчат, бәйтін тылын білерігер, өй сана түнен дәгіттер болу түгер әме туспас олу ихи тұтуған үрелігіт. Қанны қайысқаны өрі тұтанжа үтчаты, әтергетлі барыт түнен дәгіттер болу түгер бұ үлінне сағылап күді. Беги децапы тенче таусыз беген асыллағы тірілді біде. Оныттым бұманына беге ветеран үліеттер бет, күрджағыз ветераннар бет күн бүгін өрділі балылар. Тұғыван састақ, ағыван састақ, оныттында әлбәқ ветераннар бұл өлі хетч олыр-олыр оны беге құттын бейлерін семей сөбелеріне намаларына күмілі олыр-олыр. Оныттын беге бұ бәбет
ветераннар бит балларгар манны кескел бит сайдар бегеден шөйп ай кинеге тар бит хама үрүлага ден бүгүнгеге беги ветераннар бит белерин сүрөктөрүн сылаахын тарбактарын менен хуруй бит наа чөйс актыларын келер тебип бит анын кинер балларгар беп кинегени кинерге билегон бутнан олок үрөбит онуттан беби абиди цаптыгар биген төрдөн 5 местелек бит онут үлөхтөр бары үрдүгөрөктөх бет үлөхтөр деп бит оглор бутнуттан кеп бутнан личнес бутнан күскөлөл хабит онуттан би школа бут математика физика математический болан оглор бутн тол күтөр жогору сайындар деңге бу келин кемге проект орондол хечабыт. Олата огону бу өй санаат түнен уны түргенник тобуллагастык токкуй дурга баллага ди. Ого бу этергедли аңардас илидин имененер бу бакка уны кытта теңге өйүн сайыннары жана тек коюп баллага ди. Анда жетти жети херегер үчүгөй кайыска. Үчүгөйен тыннак болар ден народный поэт Сава Тарасов этен арбыта. Күн көрдө, күн өрдө. Чакчы дагыны бу манны кайыскандан күн бүгүн сайдылаг улуккон сологон нелеге улус этимнактык тирэхнактык үлел юлурур. Онухай бир түхүү күүнөн Сава Тарасов атын сүгер өрт ортосколата болор. Бүгүн бехам директора келен улурур Владимир Максимович Вахалстаде. Бу ие дойдуга беринилак болгулунан быйылгы жылга эгес кулагат канны кайысканы тутууга айванна эгес кулагатын битер бит билилер жөнү кеп сыкка. Атын бастадан турантын оскола бут кан терилди биттен хаалым. Тынча 931 жылга беги оскола бутын Дмитрий Иванович Васильев Ачинский ден. Усалдан тан төрөттөх Бирзай Куриятчиге төрттөбүтө тын хевидисейнин үлөбүтө. Оскола бут тутагысыллакка хетти класстах болбута. Онтон 6-12 жылга хана же тутулдубун кенттен агыс класста болутта. 11 класста орто школа атын 11 жылга өкпүтө. Ондон бу кен туттуруу ятчыбыт. Сабай баныбыз тарап ата 2-нче 11 жылга эңерилибите эхилүүн хала болар. Ондон эхил оскола бут метогон Аллах үйбүлөйүн ылыктакпыт. Жордук канды кайысканы өрө тутаңгыт үйлегити. Тон беге бу Маргарита Петровна этен ар бүтүн курдук. Кетен чагысыллактан алганагы коллектив алаятчы инникен өтө көрөндөр физика математика кайыскатын таланнар улус сети хилактык үлөлөндөр интернат аллан колур. Нелек битигер улустан эре болбакка Кураттан, атын улустартан тие оголор үйөрүнө келедилер. Төптү физика, математика чуталат Татьяна Алексеевна Васильева холур. Улус күчтөк специалист булар. Кини атын тын истендер төшөйдүк үйөрдөрүн билендер. Олимпиадага кыттар колуру. Онтон эсергеле проекттер эмне? Онтон аңардыз бу үйөрө кара болбакка өсү бу огону духовная, культурная идеяны өтмөн ичиге. Быйыл колбор же кыйы кылыгар эге туу белемне актуу кылыны тыккы. Онтон бу огону педагогический идея түгөр болгана, олун үйөр бөш күнүгөр оскола бутугар булырыңдан тын суйт сезен проектлер ий турар. Ону калаанын араксандар биле. Арас нороттурун күлөрүн, педагогический күлөрүн күлүлөр. Ол проект бит түмүктүр отчётта консерви болуктак, уну буланы жабыт. Тон онна те республика үдөн тип патриотизм гана үлдөрүлдөн ийин те. Аннан Аллах мерепе мероприятия хасны деле булар турар. Аха, бир тон беле терахмит. Ымы егер турулубут те селендин херге. Американская лидва хамилет октоотар олонна тох военный спортивный курдук тох экспедиция буланы жебет улус юрака параллелинг гытта эхе ха бу улуска соготок сери битрене солгон эхе колорор же Алексей Николаевич ким идди Дисковский Михаил Михайлович тен билен бу корнега корнер дүндө хон тох битрен бихинелек битер олорор бу күн кене сүз сан толокта Владимир Максимович ка эви эттака колорите бу бие нелек бититтен сүй сагыс ки ыңырлан бар бита онтон лоб курдук аңардыра бүйөн төттүрө эргилен келбиттире бүйөн төттүрө сериталон ор халбиттире бул рынтон бу бир лохан мандыг эми мероприятие болбута ул сурого суюк сүппүт Семенов Егор Адамовичтен эми сериталон оруктуу боюмут кырымта төкөстүү
буланнар поисковой Россия поисковой группалар бул бутрмай мактар биеха музей бутыгар бу медальон нагалан туттар бута бирме улкан тарехем бул бута боклори дигерме бир улкан патриотическое ток булар демедитин саналыбит он оттам бу анахайен эме бу туристическое слёды тыхтах бут бу Прохоров Николай Степанович ден эме серийге баран кыттан оттан серийттенер келден келен манна бейвен хелик бисайдыр күйшкеме бу кейбит олорун аспет серийгер онна байынга диемет тугуттен дегенге туристическое слёдон уроктах бут улус үрдүнен эге бу хелик кититтен эзергадлы республикага болбатах кини тасат түгер Россияга билдер түгер нәр жоннар баалар сурияачылар бүтүн этти бит аны туран билген дагынын хилекке үлели сурия жарыты Александр Тарасов алан көрүбөккө Раиса Захарова бүтүн көмүс атынан биге аттатабыт үчүгөй бар хеги сологоннор жоңго татын үтүтөн осколага колобур саба Тарасов оттон культура сынялан кийнигер Раиса Захарова атын кини атын түгөн үлели хамсы жагыжа Был улан брайега сюйбекте, устрабы сюйбекалынан, и ты туак брайегай? Это была она тон улус грана болбута, он была она те корны көмес кылыга усуала устрабы стен олонкотутан онюто ден гран хури бупут, он дал сюйстыхан чанна тон хуянал бупут, он тубы была она бу туак бутуттан уже хылхагалыны аттан, олуни вон нюхуттан уже хагалы бут. Тухтан сагланы айти терехин тух поларынна. Бастыкы тон олонни бонус күнэр беха форум болукта. Ага, эти устарыбыз кенегаран амма дакалатта деген. Оннотон эти улу сихнен тыктакпыт. Шуге. Келер түмөктөргө бегиже устарыбызга анан кини сенин, кос сенин студияга келдерех бит. Аяк мүтөндөн уна устарыбызга тыллар терехин үрөнөмө кеп сих бит. Нехлекке кахан барар общественный түмсү улахан ролулар. Аны ванымна чараң де түмсүң тухнан. Бастың үлелеғ, бағалысты. Беге өмі өлек бітігер жақталылар чаран түмсі үлелеғ біт. Бұл манна мен бірісі дәділінен 2-ші 16-лтан үлелей бен. Оттан үле бітігер беге үлелі бітен 5 қайысқаннан онына 5 бөліғынын үлелді біт. Едер елер түмсі үлелері ген бар, Отуттартын үйе түмсі үйлеқтен бейт, бейхонттан үйе онына әбәлер кеден бар. Иті кенелер итінік тәрәхінне үлелерін түмігер, нехелек олаға үлеті олуға әтіргірлі сәргәқті кетілерден тек қойып болаға де. Онлыға. Иті көрдік чараң общественный түмсі, әлбәқ көйі номинана, онына лауреаты болбыта, бұтығынан бейге білдерігі тоқты бол кенеттен салғы кеп сеқпет. Дойдуну киһи ааттатарген берген эти бар. Билгени хеге бу арааде долгуныгар истери рагатын сахан родны рагата Раиса Захарова толор бута. Эдер саз курдук түкеннер кемнергер кени самый түкеннере билген турар дойду тугар солгонга өркө аспыта. Билген кини атынан бу культура сынялан кине кини атын үйтетиге Үс сыл болу бола Улахан Республика тәғы үрі күрәғы үтілілер, онына аспыт сылға кені бүлейді ақылығар. Айсен Николаевич, бәр тәғай кенегені әйгі тағарды кетті, жәрі көрдірі өққара. Бұл Ресе Яковлевна білгі түрі өбіттірі, онына бұл аймақтыра кені күтті білгі алты спидионлары бұл бәлірін өптірінің қапшыларынан Хомуяннар да үші кенегені тағардылар. Бұлырыңғы төгірік сылдақ үйбілінен даты тұрды яқынады. Онотон Раиса Яковлевна тонотон кигер багатен хөп окуна моронотон кине хама шуеден бу рыхыт тоору бол бакка кине бенелек битерон бу төрдө алба аспы жүлене сыллар битер кине шүрөн көтөн бу мына короклор индиллактар бүтүн түмөн кине бу бар тоо бар ыктар мероприятиялар бүтүн бар тер кине кыттыган оқылар лидер тонун үчлеттеха лидер она терячи бүтүн берген дәлогын басты удонна Үші сылай үлей бітер кені, үрдік таңға барар кені, күш қылат бол бұты дебіт, мақтал бұты нәтіп. Білген тұры. Кені атын өйті тиге чақчы далағына құля барар дей. Иті үрі конкурстан сағалан кеп серебет болла қаба алысты. Ата бе, Раиса Яковлевна 2-ші 14 сылдақтын толкүй дауап бұты. Оны ті үрілдары мұмыларым ден туғы. Атын да әр толкүй дауап бұты. Онтан оларын
кинегалаха бит ырылым мымыларып жа. Оно көчөк чакча кине ырытын мыкынан жажыбыт кине боллага ди. Ол эне тетине жубайтык олорандара битынын токуйдан ора кесипт. Оноттон улус коңурбут бастан. Оноттон отут дөт кегелен кыттыбыт. Онны мен хаджан турардах. Эн хаджан турардах. Нашак битим чакча даганы ырыхчон. Солоғынға ғорнайға онына бұ Раиса Сахарова рөтін саға тыннақ, саға тыллақ бары білері бітті. Өтчоғына қаған ұйтылары бұ жүгіз кәмге әйіл болар болады? Онтан үш сылға бідді болар де. Бұлырын ауыр бұп бұд, бір дістәк ауыр бұп бұд. Оны алты оын әтті кейі кәлін күтті бұды. Ола бұ бұл оғарды заявқы бір олар бұдтар бие ханық бұдырыттан бұ ұрғы бұд, бие конкурс бұд, бірттен енелер болады, олымтан бие ұйы өрі бұд. Барайсы яғкөлемдіна бұл кені ұллағы бұтырыларын үйетті тәхәджі бұд дермеді. Мария Дмитриевна әбенетті қыттым бейге бастан үркі қағаладық бітті. Онтан бұлырын бірінжесті әқі олы, қыптачы үрді әлбәк, бағалақ үрді әлбәк олен ұттан үсті тағымын үрді тәрі, жүкіз көнді қорық оңырық бұтын бағары бұд, онтан ол қайындық бұлыр ұттан күстіне олы әдіғі. Оныттан Альбина Фанасия бейімен яқыл оған мақталылақ бұтты оды дәқан бұл рейсі яқын үлетін ұрғыларын кең аңғара тарға-тарға мейі күйіз қылап ол күн басты кенегетін қолығырайға жүріқті әбікінен оныттан әме қолығырайды ұлықанды бейіға күйіз кеме болар демеді дәқ. Рейсі Захарова ұрғылары бейіра дебіт көміз фондығар кетелдіқті құрылығаталар. Икки тыгынча араха 12 кылакка багылаты. Бу курдук кини бетин атынан мүн котугу титимден аттан. Кинеге таарын турабыт, саама өттөн рокка билли бит кинеге деп боллага ди. Онна манна бу дискелерде агырлар. 4-дөн 3-рге кирди деп байлак. 4-дөн 3-рге кирди бит бу кинеге та таксан турат. Оттон же ылан көрдөккө бу Раиса Захарова курдук көтөкөн нар жоңутатын эхиги үетитен. Кені атын эме улуканның жоңго биллер бит библиотекага өрсүлүрөлө бит бу Татьяна Петровна. Садинова. Атынан библиотекаға кене атын сөгерде. Білігінде туық өліне қамын әрет олырағы той анывағының тінне. Библиотека қалай әтшіта болан бұйтына. Бейіға 2016 сыллаққа Татьяна Петровна Савинова атын. Бейіге нехілекпет ұлыс, нехілекпет депутаттарын ұрағынан кене аты еңірілді біте. Барыты библиотека бұтығар 300 16 ағачылақ бұд, әтті түншіттен тұқсы кенеге ләғіп бет. Оны тағынан ұнтын беге нелек бітігер тұқ тек қойып. Кенегені үйетті сүрдіғын шүйеттік барыр. Маннық бейбіт жоммұт, олоран аспыт жоннұр бұд тұстарынан, білілік жоннұр бұд тұстарынан да болуын. Оғылары, кенелер оғылары, бәйлеріме мандық кенеге тахаралар. Бұ мандық кенеге тахарыға сүнкен туғы көмені бейеке. Олақан көмені оңырыр, ұлыстағы үлекүйе редакторы, қығыт редакторы Василий Ильич Алексея. Онтан бәйбілет екіптігер бейеге үлек туғынан кірді көпсер боллақ бұна. Традиция көрдің бейе в гостя ғуанны ден неделелі ақ Онна сылын айы ағачыларға десат сағаттан сағалан олыннар ағылдар жән қоған ағытып, стәйін ұйтып, библиотека күнін, ғымын, сүйбәтті күнін өбдікті ағырылақтық нелекті ұйтып. Жүн түхе ағыры, жүн түхе еқісі жәрі, онны кенеге ағып түхе байы. Қолы бұр бұжа Ақсанын ұлан көрері біт боллаққа. Ақсанын ұлан көрдік пен ұлттан етеп бітім көрдіқ. Хетті түгіншеттен тұқса кенеге өпсай ұтын литература болды. Аға, ұсырын литература лақпыт. Онтын жон ағыты білен қанна бағар боларын құрдық ағыты түйін тұрар. Гынан баран ұттын наға ақпаттар деп әппет ағалар. Оның әте әнеппетін құрдық тірәхендергіт керақсы білі ағы боланнар жон әдзер болдаға де. Оның да түйі қылларының білі. Бігі ақы Чугастық бір көлелейлер. Ол түмігі әртесі тегілдер. Мәгіті Анна Иванова әбенеттіққа, 1996 ғылағы әті Амбастығы республикаға бігі нәлек кенегеті тақы бұда. Дейі солуған кенегені ағыламылар бұды. Етіне оланыттың бастықынан республикаға маңдық тақы бұда. Етіне төрекшілер бі тоқтарымы барыта бар, тоқтарынан, аймақтарынан. Оның
колоритнет тенче тосис тоган аптала хати Николай Никентьевич Алексеев көгөлөнөтү жон барда таккан этен билген уже республикага кеңдик тарганда ден электр барда анын теми бир бастыгы кылды биттен эте атты бунда бастыгынан эле күндөрүн бөжүкүскө көрөккө республика кинегереме бийин эле кети ылга аклабыт анын билген эметин республиканын электр бары байларын билендерин кас тоо юбилейдин айдатларын айтын такалларым этинеттен аклабыттар деме демекен тутта тиякпатын багар анда улус кинегелери бар отто мен көрөн эле курдук кинегене бу бастыгы сагалатчы сологоннор онотон көрөн элек боллага ди ону бу республика кинегер аттан соллан ыты эме бир бастыгынан бу сологон элеге сагалабыта кине бастың үлеттери общественный тарилтилер этине тарилти алачылар бүгүн биз студия бүтгер гыжыты она сологон денете тоаттым кыдыды бу каңалас сарга каңалас элеге боллак бетти урдуруктан тарган эле каңаска мал таанылар думу тактыр дуден атырар так бетти ол кана марати сологон ден болуп бу именно бу үлен ологонуттан келендер үйен үйен туңдан хеп ологонуттан келген олуксан калан этине элек бир ата денди каттым дат олин эге үлендер кеттөсө бир ситим үлелерүчүгө проект Ол түнен бие кеп сияқ бетіндіне, істеячілер бет қол боналылар, ағыз фергенер обаларын. Лу, да, бұрын. Үте күннен? Абы құрыскетті, мағай әскіребін. Мхм. Отыз аймақта бұл күддікшен үйбін. Оннығы қаңылас. А, сол оқтыру арға қаңыласты болды. Шөп кет ағын. А, оны болу сөзде тұңғыштар болады. Оннығы Кинеш нахпытым, кинеш тарасап тем болбак, тарахап тем тонгусы бит. Ай. Хаба тарасап. Сөп-сөп. Хаба тарахап тем бит. Mm-hmm. Ана тогда панаши Николаевич тарасап тем, оно улу бухати улет кинекалем анна бия, ханалашкар, никидерскелес, хосекален, бачозынаги орденан награды лам мута. Эй, өрткейді болады. А, оны болады, сүйдәнім барақсан жен ағын барам мүнде олығын сәрге әбетім. Ол бастығы не болу атта қарса. Ола еш сұрақтан тақаттыларына хори бұдата. Ол көріне үлекден ағын барам мүнде еденнақ жой үлекденлері біткен мен. Әрі кемігер оны әрі бір емесе үлі әбеттерін олым мағынан оңырлылары біт тұтуларын. Ол жоқтан барам мұтын. Ото оны бар жоқ, кен тұтты бұт. Кем Балбарабыт эмех алган болду та. Балбарым хаяр. Жүрөй тер боллаган Устинованы. Устинова. Устинова. Анок. Алес хош. Мактана бут эй хаяр малайс кирабин. Балбарыш үй бар бу алганлар ба. Мактал. Ол үшүгө сөп кетер арга каңлас болду. Арга каңлас болду. Жети өлөндөр китте эге киржик аспыт моглосулагар үчүгөй. Тирехне өлөнүгөн келди кет. 2019 жылдан беги Илдар Хамыт, Асен Сергеевич Николаев Сомоглу хылын билдер бит, анда тол чечтинен беги улустар бун баалыктары бигүлелеңге сөбелен түрсе биттер. Ол чечтинен республика ки холгон нелеге ден бар. Онотон беги ме ки нелектер кырлар кирме бигүлелеңге Сомоглу хылынан тох түрсе бит. Ол чечтинен бу эргеңге жылдарга беги кинерге барар төт. Баһайын кинер беге лаж уттар, баһас ки премьер приятел бүтүрүн мекелен жүтүрүн уттун би барамыт эти түрүттөр бе кайда олорлорун билинг условия кайда олорлорун шейде кыса биземет келибит аны төр койкотлы эти табанна нигин жүтүрдөр ден бар деди Раиса Захарова агатын эмен көрөй дүбүн генедер бар ден арталак туркулак ал эми улан эти тиемит 2019 жылдык эти сомоглу кылган түмөктөр күрдү болот бизнен экинен болгандыктан бу булар юбилейный даталар бут мероприятияларга хагылыр хылбы курду болла. Ал үчүгө. Же угуяны эгемия саңа бу касталлагыта бир оңор бут бирек устарыбыз каналлагы деди. Быйыл же номно сүз сүрбе сала болар болла. Би тын экинчи жетте аллакка бу бир нелептер кечик нелбек усталлах олон коттор даганы тойксуттар окажыттар комусчуттар олар наспыттар эндигенен болганы бу сапытыгар бу балар үйөтүтер курдук кына олон ко педагогиката деген методическая кине үлелеп битпит бу манда бир кахамай төхүкүнөн үрө управлениетин методика
Христина Кунановна Татарина Бабулбута, он на тон кюнбюгенвердле бихебо оголорбут, сахатылын, он на олонкотылынан шуэдик ханарар болақтарына сахалытыл қаханды сүті хуға демет, бу мандык бағаттан, он на онлық санаттан оголору олонкоға верді хачеппыт. Джи, ити уэрэммет оголар қайда халгы оскула келен уэрнелері витейманы хаджа? Оскула түтеті өте қайды. Белем не оғылар келер болақтары дей? Атын осынан әте бұлыр-бұлыр кеттін халуғын нәлі керді. Аттақ жүндір өскілдер жөтті. Кенлер бұл ағын атын. Кенлері жөрдан бұлы бәйлер айылғаттын. Әдінік жөрді оғылар. Ұйанығар, әбей айданлар оскула келін. Үссі әлбақ білейін иланлар. Физика математика қайысқатынан қолығыр өрінелер. Оныты қолығыр бұлырын ұлан көрін болға. Оныс оға бітір біттен оныс оға өріққа керелілер. Өтті оныс бірігін өтті өріққа. Оныс оға оға сентеральны вузтарға керелілер қолығыр. Ола бітір түхі дағаны бұ математика, физика құрдық тошыны наукаға сыстағыз болалар. Кенер бұ тылларын білер болан, ити сақылы толқойға, мындыр толқойға ме тереғалар болаға де. Оның жәте ұйантан әтіннік тереғалан таққылар алу сүшіге. Бұ құрдық солуған нәлеге аяр, тұтар, үлі салғанар, бейдем күлгі циркламаға тоқты бұл кәнеттен ұштарабы сүйдянырын күтті көрсі өкпет. Сырдан кенен олырыр. Бейхеға бүгін ғорны ұлғыттан солуған нәлеген бастың салаятчылары, етенне бұ білділер жоның сыдянлары келін ұроллар. Бұ мен Илибер тұтан оларар солуған ден кенігем жақчы дағаны кен есқоғаннақ, қайдақ тәрелебетін білділер жоның жоғырдарын ұз түрет қайдақ салғанан келбетін тұғынан кәпсер. Республикаға нәхелектер историяларын кәпсер бір бастықы кеніге болар. Жұттым бүгін студияға бұ көрін оларар бігіге анал жарылық пыт, бұлақ пыт, бөме, бәті сүрді кен есқоғаннақ де. Айсен қаш. Тотом би киятах дойду сурахтах тиенден сертирмед икитенче он сылаха бу юбилейный хылбытыгар бихне нелек педары бетин историятын кепсир тохтах булуктах тиен апыт дарылыктах булактах булуктах тиен онутун ол кемге атым лендагыны би нелек депутатны лендер сурушкоп Степан Николаевич холор эски сонгор бута, онотон эскиинен бир депутат турдур деген аме дейди. Ылынан турбу дейди. Икитенчи 11 жылдагы бул геральдический совет Санкт-Петербурган бул даралык таккан калбыда. Бүгүн бул студияга өсө мастергит анан бейте бул квытылак дегенден оңор бут жарылыгы бар. Жети иш колуна тугуй онна бу ким белемнен мен оңор бутай аныбанна. Бу болланы беге алдыбыт народ мастера Лия Николаевна Прохорова тек бет кыбытык туға оңығыға, кені бәйті кыбытығынан жарығырар, оны оны бәйгіне ұхуяр. Бұл мәнне хи көрігі, кені бәйгі бұлақ бұтын оңығы. Ис қоғанда түгіш? Бұл ұлана әте күхіл күні көрсе, олық тоқтабаққа ергерден бұл сақылы бәле болар. Оны оттан әте қырат өтті точкалар болағына бұл сиіне, селән, чешас, өрттердіргер қолыр өскәріп ұстар қол бұған әте ұлыған бір ұлыған әлеге ден тоға қалуын. Оны оттан күй құңы болағына тұ өң бұян елее тоға болар. Оны оттан әтіндік тоқтақ бұғарын бері қынаны дейді. Чақчы бұ, оннағыр жарылық күтігір айылғағат керетем, айыр үләғет бүтін нөйті көстір. Әгіттен түріттәк Николай Гөріш Жақынып, білділіғ паят бігігі радиобы түрішсөрінің үләбіті. Бігі бұйыл радиобы тоғы ғансыла. Кені тәтіңнер дендіргетігір әтілдерін құрдық әмем, әгі солуғынғыт, үшугайткен көрчәлей тәргетлі бәтін айылға теме ойуланар. Білген бігі радиобыт бай фонда тұттан кені те қоғанын бәді ақпыт, бәді айпыт қоғанын істен ағығын өрі? Олық. Кеғи олығы барасқан, кемнінің білді бәт, қазды ұйығағы таран қос бұхар артық сібәт. Өлі сүті тапталь таныр, өлі бейдер бұхықта, аналын кім сатан талығы, талама жылға тұлуға. Олығы бейдер тұлдия, оғыс астан біген мет, сүргір күккір генен мет, сүр ұйығастынамын ұрын, кені әрей әрейден.
научно-практическая конференция, агылар болбут туран, тун Николай Гаврилович умный опыт, сюда на чаттар бетерди метинник кен таргата ханжавет хлор. Мин бу тоон лакас, ханга бу раджа бороганат ланкелер бер, кини мин бастага рисисиримете. Сонун наргулиритим, аноха кини жа круг сомиетин чечангнатар, альбина лох сиспаккагнах, ититил тинник дем бол батах, тен били сыгавын алкаспын көнүрөт бир, эми учуталым керейте кихете болла. Бияка ити кирер истебит дураба? Дураба. Истебит, ийтере? Ити, хамилет, окрастыра батага туллах бол бута истелеңе. Ити боллана тынчы тогуш үш жүрдүн жүз сыллах бол бута. Ити холор сери кемер тагыстар сөмүлөттөр. Ити территория бүтүн көтөнө нер сахалымдыр. Этинде боллана ти прототипина болат. Терешкин нахан тоона бол прототипина болат. Амма чыгыя хурим бута. Алдар хайден сэхэн эртинде кирен дур. Же сологоннор үчүгэе бар ити жоңму таатын үетитерге улус кең далаханна гүлени тагыт санатабыт быйыл уус тылы сомоголур тойксут этергедле илитигер талааннаах жон тугур өлөн камсан аспыт уус тарабыз төрөбүтү сүй сүрбасыла бүгүн беги студиябытыгер кини үчжата келен олорор онун же режиссер бихи көрдөйөтибит бу экраңы улуханны көрдөрөргер беги студиябытыгер уус тарабыз сиене Сахар Республикатын культуратын үрегаритин туйгуна Степан Николаевич Стручков дарабо дарабо он уус тарабыз кос сиене Сардана Степановна Стручкова бүгүн беги студиябыты эдиттер. Жоғын кейде үрігіддің үбілейінен бейісті әчілер бет, күрөчілер бет аттырттың хе қағырды болын. Олық қылғыстық жа кені туғынан кәпсер болыққа сәрегіттің жону үліттің үрігі бет балықтан жону үлі бет кені болар ұстылақ жа барытың кәпсер бет болыққа. Барытың кәпсер бет болыққа тұң туақты үбдіақ ең ол кені оңыр бұта тұппыта бұл эти тутууларын улахан тутууларын улуустал тутууларын мууста тутууларын барытыгар эти бодогонжор онна мен биле бэем караддах беттен эти беттен курук карал берди зурлары баконнук маган баттак тахы жерин нарынны представлен жака ала кабыга эп онна же кини ол аңарда сонун нере жерек таммата туугандан те арас кеппиче дөктүр тугу барытын сатыра теп те онна бири де өстөтүгө жогора деген биле жоннору эмтири де оголору эмтири дактарына бу манна Алексей Николаевич деп те бул уакта кинесе бир онно кырда гана аттана хиджи бадатын этиек бүтүн сөп манна анан аста кадар чоко хиетчи де Оны биле стоматит тен ири бар болот же тегого оны болгона чокондон эмтиркени огоннор оду аны кимден ырбат оны жибудыны иситте гана бәте хүйрен баран эмтир оны жикти туакта кете оннуттон хем ол олон котун болду кою тагылабыт одок биенчетин ахан баран инне дийрете одуннине болгона туак олон кону ин истен ырыттага аяк уала хаамай онна биле олон котта келелле бараллар онна Элбегуан үсту, өнтет тулын қоғыды өскен аспы сиригар онын хим бир, біле улыхан тит сили хәлбәк дебек кәділі онын хим бир, онтан таттаран хин өскен тылғаты ұқтағы, бұл ұқтағы. Кеде ұстарыңыне тілер дөйте, ана минән кіне улын қоғыды? Устан ти түнчө тогу сөз биен сеттел на рукапис сүрүй буттара бар. Бахалай бахала веселдерин опка бар рукапис. Аллах ол үндүн көрдөр бите ол биди орубана манна коракка кирей жан кас сүйүп битиге. Ити кини атын үйүтө тиге сөл хан үлөнө ким. Петерники Перевис Димитриев оңор бута кини кини деврен дим берген ген кини гатин таар бута ону нагышна дигер танын иннан үчө батык таар бу кини кини гене та сүйс болса дигер. Ону таханан ити Bahalay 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 ilji selekseyep tuqta hudda ulaqan ulanin yitar kini ulete ol olon qohtore tuqtir bol batax hep kini ulus tuqun bu nehliyek holon tun turitte holon holonun nehliyegin jonun sergetin serina tun tugun baratin rip palan je tuqtagını tugunan da gen alam madula qasa gomerlenin ora hajjar hep ti bahalay sonan kini qa maqtal ulaqan hep anı ehem bolduğunu qahandagını mekbedete kırbadete tuqtagını ol Улханды жоннор инне дилер уру. Билерде жоннор бихиги көрер дәхбіннеттен оға дәхбінне бихигіні көрен қараян. Ахатарам ет ұспа ет дәхтуам нақ болар. Сақалы.
барата хакалыга халык болду. Кемигерин булу. Өтө кемигер хатар. Уонда же ким туги хирим билер. Хамай ону ту колубу төбөнү хия тахбитне болду мен нар кулга хийби. Кулга оду мен өлүм кулга болат. Ананымны белемне. Оннук белемне манны кинигер урттадан турар. Ону жаннуга хатагын бир күн эт, бир күн исмине, бир күн хобо. Бир күн бул тиңине халыга. Жетинни башаратнан баратыр манны кере дуйда. Үрүң аспысты бакка бар. Оның ондан так қабылдақ бұты бейге, оны ол бары бұты декөрен қарайын ұнықты вақтан үнді бұты. Қас сағығырды олар бұты? 95 сағығыр өл бұты. Оның қалы үшігей бағайтық біле сүйуағар сүйдер денет еді? Үйін үйікті баққа. Олық бұты өлен өлің оқтуын бұстың үнінен әріп бұты. Ағайық қынық. Айылғыттың бәті айылғыван Оно кени баратын биле оңорор. Темир да ханар, туақтыр ол, эмти дағаны. Ана бир туга боллағана қаққа деген ойынға, горна ойынға бир қаққа деген билдер, де білген ете. Хоғытақ билдеріне, ғырыпқа кер бетіне деген. Оны ойынға көтіріксіпті өйді бір. Оны нәмі екене туақта оны. Ойын күйрары неген билер әте, үргетін тойуға. Онда кулаттарар әбед әте, біле, ханатаққа бе, бияқа бе, диетігер оларан біле, хөп болы болы олан қолуыр, тойуқтуыр, те онлық. Мұнян оларан мандықта көретті олардан баран же бүгін олан қолу бұт, ен олан қолу. Оны ол кейхайды бол батар ұйға бейді әңін біле, тұйынақ аттырар бол. Оны гастролды үйденеген біле, олан қолу ұлдаттар алар әті. Оны же біле, наға хұн болды, олан қот олар ұта, оны бұй тәрбет ағана бұйғы сабы үтіген әңген бар, ұлдап бұтынан оны қабар. Оны ол дәр үйені бі тәттірбеті кеттен күғырар әті. Же, үйті талағына жоғыра сенлерге ренген бәрілі бітті. Бұ Сардана Степановына чөй байтығы лірден істебіп біт, оныттың ғамы қылавны бұ қосы әтін атын өте тиге үлені кенегені қомияд жағыт бұғылақты Сардана. Атын бұ бігіге қосы әбіт Алексеев Семен Гүрвелич ұстарабысқа аналлах ұстағы қамығы етірілі бітті, ұлыз жағалтадығар. Оныттың ол қамығы үлілен бұ кене Сүйсүрбе сағын көрсүйге ұлғанды кенеге білімінде әджір. Ұлы сейінен болдаға дейді? Ұлы сейінен ұлғанды кенеге. Бес ұлың қолық, ол ұлың қоты барды керекті әқтен, тойықтыра, алғыстыра керекті әқтер, ұлың қотын ұрытығы керекті әқ, ұнытын ақтығылар. Оныды кене бұ Алексей Романовтен үші бай ортодойды кенеға ұстыбыта, кене қайдық мұңқалырын. Онтағынан Афанасий Николаевич Осипов әме үші бай мұңқаден қартын алақ, ол әме барты бұл әбіт қайдақ мұн қалдырын кені жоғырын маңды көрдір біт қартын аты болар. Жүңне ұлықтың ұртоға де. Оны де күліп кәме өйдөбін әкені ұлыққан метереті тұрарын. Маған маттақтақ, ең бұл батты, бар дебілген дағыны. Де, бұл елгі ғылғы өсі туы қойла барығығын, оны бұл келер түйімек қабихеге ұстырабыт сұлжанынары әме, әтергеді тылғы оны айыр үліға жоғырдағы болаларын, еле бәе бітінен көрін, әт құлғақ бітінен істен, бұл келер түйімек қа, оны еға кепсеқ біт көрдірі қпет, оның бейіні кітті бергі болын, 32-06-16, 32-11-16 Сефирге бігеге бүгін ғорны ұлығын өрт нәхелеген, олы бітәрі солоған нәхелеген историетін, манна оларан аспыт білелеғ жонын тұғынан көпсе біт, онына бұйыл бұн елек түріттен мете 110 сала, оттын білі біт, сақа әрігер білі біт, сақа сарына ұстырабыз, мантын түріттәғ, сақа сарына 100-100 сала, әме түрі өбіт сала бәлетенер. Де ұлан көрдіққа сақа жына бары білер мұңқа ден ұлақан бігіге нұруадынай құды ғынюк бұд Афанасий Николаевич Осипов қарттығын атығар бір сүрін жүр ойынан оны тенне мұсты бұд жонынан ғорны ұлығын солуған нелеген ұлықтақтыры боралылар. Иді мұңқаны тәрекбе ұстырабыз бұ қарттығын аға өтетілден қалбыда оның әсі әге бір үшігай бірі еккіт бұ Алексей Николаевич. Итінден аған ұлыған мұңқа тәрі әрі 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 Бұ Гүргөреш барын тұқары кені мұңқалаттан бұ бейіне әлек бітігер, тойлі әне әлек бітігер болды, ұлыс бұтырылған мұңқалар тәрілілер әтіп. Оның бұланы бұ кені бұ елгі сүйсірбе ғылақты бар, аспы сылғы сүйсон сылғыр мет, оның проект қаяп біт, оның научно-практичілік конференция кәнеттен ұлыған мұңқалар тәрілі біт
кини не матна, не именно кини тельяны там не малах, на эти мука не мала, оно мала на эти не матнан беги, имея бу улуста хамнах улхан мухане тельяре. Дешо это рехем босу, он оттон сери кеми гера жонун тине нулиан оттон ты накалат да гади болбатта. Оно кини лок, вели хутан туа кихи хутан туа татане ихер раз болат дине бетер, мидиан керет дин, дук даялар. Ондук жоннору тиеен киллеринде Аллах өргө туана ламу туана диен биле хас олок койут хас кудун тутар хагана мукаланар биле хириди балык ата хирин жөлөндөр оно разы мука кост түхөрө костан алдылар. Онну онну кынаннар киллерен ол элбакыны буй хавы дебиди. Же. Тиеен киллер табандан киллерен. Ген бихе хаджа бу устрабыстене мелодит Степан Николаевич Стручков кепсете. Степан Николаевич, энде бу эхэгэн батангыны мия уран тыл. Жугайкен мастера булаган, элбэх бу ыры тылын аптара, кохонырда кун, кинеген таккан турар. Бүгінде бихе ха бу эфирге келен, бияң ай бүккіттан раха, ягарделен ылан барын болары. Аттан туах, бир ырыган ылдыгам, естен ырыганы, онны болдан аттан бири, ити ырыга хурулны бидис кохоны бу бихеге. Иңелер битигер агалар, битигер төрөп бүттер, битие бүйнехер битигер. Каханды төлөнмөди эстеакмин диен олуйим биле. Естен ырыган хуруй бутум, ону билиген толорун ийтинди. Кату хэпти быйыл оннаттон, ие дойдуга берини дагыла. Бусир, килбен нақ юругар, келби түрдік жолым, кәретін туғар, ия маға миннігер, төлімед естәқпін, иет сири миннігер, төрөбіт түстәқпін, кирдік атын, сүген сүректі бен, күнді күн анныгар, сақа болан турам. Олок сүппет оңоғым, олок атын аттаты. Олок суалым олоқо, оңорон қаллары, оңорон қаллары. Ие маға миннігер, төлімме дестәқпін. Ие сири миннігер, төрөбіт түстәқпін. Кейірдіг атын, сүген сүректі бен, күнді күн анныгар, сақа болам туран. Болан бусир, килбен нақ юругар, келби түрдік жолым, керетін туғар, ие маға миннігер, төлімме дестәқпін, ие сири миннігер, төрөбіт түстәқпін, кейірдік атын, сүген сүректі бен, күнді күн анныгар, сақа болан турам, бағы ба жаннар бар. Степан Николаевич туғынан әвенәттер болақы, бүкіне нәлекпі депутаты. Білім болғана, бей нәлекпі бұл кені тіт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 тің тұғын бірғана қолбанын олырыр, онтан ұтып бірғана қолбамақ олырыр. Жоғымандық күште әуліне бұл Степан Николаевич тағы тағы жылар, депутат бұғытынан. Оны тағынан болғана бұл бұлғырың болар болар. Сомағылығы Автоулкуну сетимен келер бейпе білен күшті интернетті алыр от. Онны ме бұ нәлектер мен депутаты ме үлелері күшті ақтемен де. Онны де білетекпен бағарам қалам. Аны тұрам бұ тұғын елегер қолы бұра толыру қатчылылар желәді әққи, толығыңа, әметтон сайды бір көріңі болмаға де. Оннук болла. Оны эн отон улугатта теңге камсаты бит. Улугатта теңге барахты бит чаттар битин бу нелек битер келен чаттар келен улуксуйон лир. Атон бу үбилене датларга олим бехи. Деп бишүс Аллах болла би турсу бут вот күчтө вот линияда сипти көрүүгө су будун олуутугар сивесин олуутугар. Онны бу культура ки туа кирерге деген кая бутон билген эме атын эти билгенге тогунан Олақ дәбінен үлеветін көрінді әрі қайып өттірін әмін. Иде күрдік олақ тәтімінен, кем тәтімінен, сайдылақты, тәтімінәқтік үлелі олырыр. Горны олығын солығын нәлігі. Бияқа білгенде, істеячілер бит, күрәчілер бит, үйті туғайалар дұра болырын. Істе бит, үйті өкіннен. Алло, бағалыста етірі?
Отутикки 00616, отутикки 11616 истебит. Алло. Сөп. Де салгы итинник проектор тухунан кепсиребит боллакка. Бу волонтёрдарга ягасыганага мечугай. Итинник проект бар, оны бу кыйысылнан. Мечугай кендерені чакчы бу едойдуга беринейлі ахылга. Тиеметегер ис қоғынгар сөпті берерін хури бүккунде Степан Николаевич. Бияка 2-нче он агысылтын серебряный волонтёры ген камсагын ишедик үлелихичер. Онны биеге жакталар бетегер клубы туага салалтата проект оңорон көмүскен масыналын бербиттери. Онны фестивальге демит биеге 15-нче суммалах таңы басқа деген бер бетпет. Серебряный волонтёрдар біз сат оңларға реме таңыстарын тік бетпет. Салги түзінің кәпсек бет, бияға білені етігіпет кирді, дыраба. Дырабаларын. Истебет, дыраба. Дырабаларын өхәбеттен ребіте бұл. Ите ұстары өз каналла мұнқа саат болырды, күзін болырды де. Ите бастығы вопрос бұл. Сәп. Исінен болдан әте Михайлы Борисованович кен бігігай мақтақ бұл әсірі ветерана. Ол соғынтын түріттен білелер дұсоқ бұл. Бағы Сөйбі бұпырысқы дейін мақтал, айты ұстырғызған Аллах мұқабыт күйім болар. Бұл научно-практическа конференцияны күтті, ол кәнеттен оңырғыт. Айты сәттені үйгі қағылыңыларғар болар олар дейін, бұланды бізіп. Оның төті әрі-бітірәнің күтті, конечно, тіне үлілігек бір мейірінге. Михайлов деді. Михайлов Борис. Қанна барын теппе деді. Соғынтын түріттеғ Үйәбілеттен еді. Өсөрейін келек қытысы бігіға аға сәфері студиятығар. Білігінде, үйде еған елек көсі үнкі күраған Анна Ивановна бәң де тәрейен, үнкігін бәң тұруаран, әме тәрәхін үленігі тағынды. Отто мен чәрін жақталдар үнкі амсамбыллақпын бәң халайын үлелетебін. Оған иелер, әбәлер бігіға қайылдар жарықтан алдар манна бары бихам мұтын аспыт жандарын күйліхін жабыт. Онтан бейгі бейбіт әме кекке сетейлерді әқпет ол құрдық тансуын ғорнығы ден үнкіл күрағар сылды лауреаттарда лауреат бұл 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 саха көрдірір етіндерер кампания тәрейбет үнкілі апырайығар кәлемет үнкілен бейбітін Қолынан көрбіп бет. Қолынан көрбіп бет. Республикаға көңілі біткен сүрдәғін ден өрі бет. Бұл әжі айты керер, дыраба. Дыраба істе бет. Бұл әжі айты керер. Бахыба. Үтеу бағанына. Әй, жа, мақтал бахыбалары. Устарабыскан Сардан Сипанына білігінде бұл кенеге тақсытығар үлі қанынық кердіске тейді. Үсті туық материалы құмыян, ұңырон жағаты. Үсті туық наданы. Отан, банына бұл үлі бітін, осынына үлі бітін хүрінден бұл Ағымен Петін Курдық Алексей Василий Ильич хүрінден ұтыр. Кені бұл яқа үлі көйе ұлысынай қағыт редактора, үлі дәк тағарлақты күлелер бұл қағыт бұл бастабыттыра, Россияға бастабыттыра, Республикаға бастабыттыра, ғұрытуынан. Оныттан ақтылар қомылалылар, оны кені оларын аспыт кеме ұжы рапыт болын қомай оғайын біле, қырджағыстар ұжы барақтан әрген білген ақты қомай өтір үрдәк ұрқаттарда. Оны бұл кейіне фонда дұттан еген қомай өргеме қырқай ұрқаттар барылыр. Ол кінен баран үләттон? Үлә бара тұрар. Әйті түрін әқтік бара тұрар. Оны бұл кені мұнқатығар, ұнпықатығар ол кенеге біт үріқтен әқтәк. Солдаттан Охоткина. Итюкіне. Кердайыны көрін оларын бұл негеге күлігін түрді біт. Әткіте негелек егер әлбәк темсүйі түрді өлелі болағаны негелек сетігеге онтан бұлары тұшынай. Сәмесіп кетті. Малыштай манны көрі тұтанғы түсі жоңғытын тағаран. Манны
Оскола вотан ураям барам билигин кетакаисты ва нандирактана хаджабы нолох бай усиленне хылгывынин көрө. Онда тол бүгүр оттахин кыра кыратык онуманы бели урукку тугум тардан хин кыратык жарактана бун ону хинага ягырылар баалар. Устрабыз же сендер хаджанлары туук жон болдулар. Хитенник илегенин жогурдагы оголор баалларды. Колоо бир аттарым бары үшүгөйдү. Эхе ха мақтанабыт, сетихилі ақ болың, келер эфирге көрсек қадері.